Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi di channel YouTube Edianita TV. Pada video kali ini kita akan membuat konektor masker menggunakan atau memanfaatkan sisa dari tali kur. Ini sisa atau limbah dari tali kur dari hasil pembuatan tas tali kur. Akan kita sulap buat menjadi konektor masker dengan strapnya. Untuk bahan-bahan yang kita butuhkan dalam pembuatan konektor kita kali ini ada 2 helai tali salem, panjangnya masing-masing 1,3 meter, 1 helai tali warna salem, panjangnya masing-masing 50 cm, 2 helai tali warna hijau di sini, panjangnya masing-masing 75 cm, 2 buah motek, 2 buah kancing. Baiklah, ini bahan-bahan yang kita butuhkan. Sekarang kita lanjut ke proses pembuatannya. Langkah pertama, kita ambil tali kur warna hijau. Di sini kita bagi menjadi 2 bagian sama rata. Selanjutnya, kita ambil lagi tali warna salem, sama juga. Kita bagi menjadi 2 bagian sama rata. Seperti ini. Selanjutnya kita akan sisipkan tali salem ke dalam tali hijau. Seperti ini. Oke, kita ambil tali warna salem, kita letakkan di atas tali warna hijau. Kita lilit seperti ini ya teman-teman. Letakkan ke bawah tali salemnya. Ambil dari atas seperti ini, masuk ke dalam lubang. Oke, ini sudah 2. Untuk sebelah kirinya lakukan hal yang sama, letakkan di atas. Ambil dari bawah seperti ini, lilitan pertama. Lilitan kedua dari bawah tali salemnya. Kita tarik seperti ini. Oke, selesai, sudah 1, 2, 3. Sekarang tali warna hijaunya kita satukan seperti ini, silang, sudah silang. Lanjut ambil warna salem, letakkan di atasnya, kita sisip seperti ini. Yang kanannya juga sama. Kita tarik tali warna hijau sambil kita rapikan. Oke, membentuk satu buah bunga seperti ini, bunga kecil. Baiklah, sekarang kita lanjut membentuk kelopak yang kedua. Kita masih menggunakan tali salem yang kanan di sini, letakkan di atas, tarik ke bawah. Oke, kita sudah menghasilkan 2 kelopak di sini. Sekarang kita akan membuat kelopak yang ketiga.
teman-teman, ini sudah ada 3 kelopak bunganya. Lanjutkan dengan langkah yang sama sehingga membentuk 8 kelopak bunga. Baiklah teman-teman, ini sudah kita buat, masing-masing ada 2 seperti ini, masing-masing ada 8 kelopak ya bunganya. Selanjutnya kita rapikan dulu. Untuk tali yang warna salem, di sini kita akan potong. Selanjutnya kita akan bakar ya sampai ke belakangnya. Oke, selesai, sudah kita rapikan seperti ini. Lakukan hal yang sama untuk yang satunya. Oke teman-teman, sekarang kita akan membuat penghubung antar 2 sisi ini. Kita siapkan di sini tali kur warna salem, panjangnya kurang lebih 50 cm. Kita bagi 2 seperti ini. Selanjutnya 2 sisi ini kita letakkan di atas dan di bawah seperti ini. Selanjutnya kita ambil tali kur, oke, kita bagi 2 sama rata. Kita buatkan kurang lebih 3 simpul dasar ya. Oke, selesai seperti ini. 3 simpul dasar sudah kita buat. Sekarang sisa dari talinya kita potong. Selanjutnya kita rapikan dengan cara dibakar dan ditempel ke belakang. Teman-teman, selanjutnya kita akan memasang moteknya untuk di ujung. Ini kita ikat. Hal yang sama pembuatan moteknya seperti yang sebelah kanan. Buat teman-teman, langkah terakhir di sini kita akan memasang 2 buah kancing di kiri dan di kanan seperti ini dengan cara dijahit secara manual. Kita siapkan jarum jahit disertai dengan benangnya. Oke, seperti ini kita sudah jahit 1 buah kancing. Lanjutkan menjahit sebuah kancing lagi di samping sebelah kanan. Baiklah teman-teman, demikianlah video kita kali ini, pembuatan konektor masker beserta dengan strapnya atau kalungnya. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai bertemu lagi di video kita selanjutnya. Wassalamualaikum.